Televidente, felis anochi i bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Kontentu pa nos ei atrobe kombersando ku bosan. Un danki pa permití nos drenta den boso kas i pa kompañá nos awe atrobe den un ora di kombersashon di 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 i i i di tende kosnan positivo ku ta e filosofia di nos programa. Disfrutá di e kosnan ku bida ta duna nos i ku ta hasi e e e e tereno fértil pa nos hasi kosnan na benefisio di di nos komunidat i di nos mes. Últimamente nos ta tende hopi un palabra ku ta sostenibilidat, sustentabilidat, go green, tin diferente ekspreshonnan inkluso te asta ku den e mundo di marketing, den e mundo komersial Nos ta mira el'e mas frekuentemente. Nos ta mira yen di outo riba kaya, go green, kiko, tur hende ku un blachi, tur hende, bo sa, i e ta un movementu mas ku un ku un aktividat. E ta un movementu ku mundialmente a kuminsá kobra importansia, gana importansia. Na Kòrsou nos tambe ta mira diferente manifestashon ku ta duna nos impreshon ku nos no a keda atras, ku nos tambe ta bayendo den e direkshon ei. Sinembargo, ami personalmente ta sinti un tiki mas, ami ta sinti falta di un tiki mas di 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 kontenido i i di un maneho ku por duna nos e sensashon ku en bèrdat nos komo pais ta responsabel ku e reto di loke sostenibilidat, sustentabilidat, ta nifiká. E ta un nesesidat, e ta algu ku si nos no ta implement'é, nos ta bai keda tras, nos ta bai kai atras i hopi, pasobra mundu ta kanando di un manera sumamente avansá, sumamente lihé. Anto ta p'esei nos ta mirando tantu kambio di teknologia, tantu introdukshon di kosnan ku ta poniendo ku te hasta profeshon, kareranan akademikamente ya no ta nesesario mas pasobra inteligensia artifisial a bin ta okupá e lugá di hopi di hopi profeshon, di hopi fishi, di hopi trabou ku nos tabata hasi ku hende awe nan ta usa inteligensia artifisial. Paralelamente ku inteligensia artifisial e deskubrimentu, e estudio di hopi tereno ta bira mas fásil i e investigashon, un kantidat di kos ta pone na nos alkanse mas fásilmente e desaroyo di teknologianan nobo. Desaroyo. Nos a bin ku un idea algun tempu pasá na luna di desèmber di realisá un Eco Expo, nos a hasi el'e danki na gentilmente Sambil, na tur e sponsornan i a tur esnan ku a partisipá i ku a hasi posibel ku e expo aki por a tuma lugá. E expo aki a trese tambe e posibilidat ku mi a konektá, será konosí ku masha hopi hende, ku masha hopi proseso i ku sierto realidatnan ku lamentablemente mi tin ku menshoná komo ku por ehèmpel e sektor gubernamental no a duna kisas e atenshon ku nos tabata ferwagt. No pa mi. No pa German Gruber, no pa e evento como tal, pa e tópico, pa e tema. Afortunadamente, nos a haña cooperacion, mi tin cu menciona, di no solamente sponsornan di sector priva, pero por ehempel di Ministerio di Desaroyo Economico, etcetera, etcetera. Mi no ta haciendo un reclamo, mi ta bisando cu mi a constata un realidad cu, cu kisas nos ta hopi leu di di loke ta e realidad di sostenibilidad den nos pais, siendo cu na otro lugarnan a bin hende fo'i Colombia, a bin hende fo'i Aruba, a bin hopi hende di Corsou, tur e companianan a mustra interes, anto esey ta duna mi un bon un bon vibe cu en berdad tin sectornan cu ta motiva pero falta mas tanto ainda. Den e baibin di e trayecto aki, pa nos no hasi nos introdukshon muchu largu, den e baibin di e trayekto aki mas a sera konosí ku personanan ku a habri e panorama, mi vishon di loke realmente tin kisas tras di kortina, òf no tras di kortina, pero kosnan ku no ta bin hopi den publisidat i ku kisas a krea un impreshon serka mi ku no ta tin muchu kos tumando lugá. Esei tantu di sektor ofisial, por ehèmpel, meo, por ehèmpel, tin hopi proyekto ku mi no tabata konosé, ku awendia mi ta bisa nos tin ku duna nan mas publisidat, pero tambe sektornan privá, sektornan Ma bin sera konosí ku un mener ku yama Andrew Kirchner, Andy Kirchner. I hopi hende ku m'a aserká den e tereno aki a menshoná mi e nòmber i mi di no, e mener aki mi tin ku busk'é. M'a kuminsá hasi mi research te ku ora m'a bai topa mener Kirchner i su organisashon The Recycled Pirate. E ta un persona ku un historia, ku un un kantidat di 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 konosementu, pero mas ku konosementu, dedikashon pa divulgá, pa siña, pa konsientisá i pa krea interes den e mundu di sostenibilidat na Kòrsou. I ta p'esei awe mi a haña despues ku pasa, Paskua pasa, Karnaval a pasa, Awo, den un tempu mas trankil, un tempu di kuaresma, nos tin espasio pa kombersá ku nos amigu Andrew Kirchner ku ta nos invitado djawe. Andrew, felis anochi, danki, danki pasobra mi sa ku en bèrdat ta un esfuerso grandi pa bo yega serka nos, pero mi ta apresiá masha hopi mes e oportunidat pa mi por kombersá ku bo ku trankilidat dilanti kamera pa komunidat di Kòrsou konosé un tiki mas esnan ku no konosé bo, un tiki mas di bo, di Andy, pero tambe di su aktividatnan. Bon bini. Masha danki pa e invitashon, ta un honor ta yega hasi huntu ku bo. Placer, Henry. Na promé lugá, djis aki nos a bai papia di bo di bo knowledge, bo konosementu i i i i realmente kiko ta e mundo di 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 sostenibilidat mirá for di un ángulo ku konosé e ter un persona ku konosé e tereno. Pero The Recycle Pilot, Kiko ta nifiká i dikon e nòmber ei? Hopi bon pregunta, un pregunta ku hopi hende ta keda asombrá di dje. Mi a skohe e nòmber ei den un temporada despues di un aksidente físiko ku mi a haña. Mi mester a rehabilitá, siña kanta di nobo, pero no djis siña kanta di nobo. Ora bo ta pasa den un transkurso asina bo ta siña pensa di nobo. I ora bo siña pensa di nobo bo ta ripará kuantu kos ku bo tabata hasi ku eigenlijk no tabata dje bon ei pa bo futuro òf pa pa bo bida diariamente. Dus den e e e siklo ei mi a kuminsá resiklá mi bida. Dor ku mi a kuminsá resiklá mi bida, anto ántes mi tabata wòrdu yamá pirata kaba uno dor di e barba, pero tambe dor ku mi mama yega duna mi un buki over di pirata, anto semper mi a gust'é. Nos ta den Caribe ta bisindario di piratanan antes. Dus tur cosa mester kai huntu i nan a sali Recycled Pirate. Anto maña mi ku un hende online riba internet ku a gosa loke mi tabata hasi i el a gosa mi nomber e di ku mi Mi ta gosa bo nomber, pero bo tin ku kambia algu. Bo tin ku pone de dilanti dje, paso ta bo ta úniko, anto un so di bo tin. Dus fe dje dia ei mi a bira The Recycled Pirate. Dus pa e manera kon mi ta resiklá bida, kon mi ta resiklá pensamentu, anto kon mi ta purba di resiklá nos komunidat pa nos halsa nos nivel di bida. Ya, great, great. Durante di e kombersashon promé ku nos bai on air i i i i awor ei si mi no ta erá den e den e parti aki ku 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 Andy a menshoná e palabra na edat aki òf na e momento aki di bo bida òf ora ku bo ta yega na grandi, ora ku bo tin sierto konosementu bo ta sinti ku un persona Laga nos pone un persona di 60 aña ta laat pa recicla? No, no, niun, nada nunca no ta laat pa nada. Bo por yega laat na un fiesta pero tin tin bo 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 por gosa, toch? Anto esei ta konta ku recicla tambe. Nos por kambia nos mentalidat, nos por kambia nos manera di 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 biba. Ta un eskoho ku bo tin ku hasi. I den mi kaso semper mi tabata gusta medio ambiente, mi gusta kambia naturalesa, mi tabata den scouting antes, dus mi a lanta den mondi di fuik, pero e manera kon mi stim'é awor aki ta kompletamente diferente di e temporada ei. Awor aki ora mi mira un palu mi ta komprendé ku e ta duna mi sombra, e ta duna mi protekshon, e ta no djis kontra di solo pero kontra di bientu, kontra di awaseru. Kosnan ku mi no tabata komprendé komo mucha. Dus pa e hendenan. ku awor ku ta birando mas grandi ta komprende ku e plastic ku nan tin si nan hiba e landfill, landfill ta yena un dado momento e piská ku nan ta komiendo ta yenando ku plastic, e awa ku nan ta landa den ta yenando ku plastic. Dus mas nos baha e uso di plastic awor aki mas mion pa nos resiklá esei. Anto mi ta kere mas i mas hende ta realisando esei na e edat ku nos tin awor aki, pasobra ta awor numa nos a bin realisá, wanta, nos tin binti, trinta, kuarenta aña ta usando tantu plastic, promé ke esei nos no ta tin dje tantu plastic. Dus awor aki ta un bon momento pa nos realisá esei, anto nos mira esei rònt di mundu tin hende ta, tin profesornan, researchersnan ta buska manera kon pa redusí e kantidat di plastic ku nos tin kaba pa hasi algu otro. Dus bo por resiklá, bo por reusá i tambe loke ta mas importante ainda baha e uso di plastic. Ya. Esei ta e pregunta i mi ta kontentu di loke di loke Andy a bisa pasobra e pregunta a bini paso segun mi nos mester kuminsá tuma desishonnan. E personanan ku por tuma desishonnan ta personanan ku tin un edat entre kuarenta ku sesenta mi ta suponé. Mi ta papiando di nos gobernantenan, nos empresario, nos lidernan di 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 nos di nos sektor komunitario, di organisashonnan, por ta tin mas yòn awendia profeshonalnan di 35 tin posishonnan di interes. Pasobra si bo no tin e switch ku Andy ta bisa pasá ei di importansia di resiklahe ku ta parti di sostenibilidat, difisilmente nos por duna e prioridat ku e tipo di proyektonan aki tin. Anto nos mester kuminsá, kuminsá no, el a kuminsá basta tempu kaba, pero mi mester, mi ke bisa nos mester renforsá e konsientisashon ku ta p'esei dia ku nos a bin ku e Ecoexpo, nos a yam'é Ban pa Bai. Pasobra nos ta bin ta papia e kos aki hopi tempu pasá, pero e kos a manera a tarda. Mi ta mi ke men e formashon na skol, e formashon ku ku ta un tópiko di kombersashon, ku den nos koleganan di prensa tin mas aktividat, mas partisipashon di di den programanan ku tin e e kontenido aki pa nos habri wowo. Ku e no ta ah no paso meneer Andy gusta e kos e ta hasié. No, e ta un obligashon di kada un di nos pasobra e futuro ta eksigí ku nos mester stòp di hasi sierto kos ku nos ta bezig kuné ainda i ku nos no tin ni sikiera idea di kiko por ta e konsekuensia. Awor Andy, Club Diesshete ku ta otro organisashon ku mi a bin konosé atraves di e kontakto ku bo, atraves di tur den nos promé kombersashon tabata un video call, no nos a mi a siña masha hopi mes den e rato i ora ei, pasobra ta un ensiklopedia di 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 sostenibilidat di manera aki. Club Diesshete kiko ta? Club Club Diesshete, Club Seventeen, Club Seventeen Curaçao ta un organisashon lokal, un un fundashon ku ta tin su enfoke para pa sòrga ku nos ta bai papia i anda mas ku sostenibilidat. Dus no no djis pa nos djis bai kòmbersá over di sostenibilidat, pero pa trese e kompanianan huntu ku por hasi algu pa nos sòrga ku e organisashonnan grandi i chikitu ku ta hasiendo algu wòrdu mas konosí. Dus nos tin un un wèpsait ku ta splika esei tambe wak kiko tal ta hasi ku tal produkto òf material òf grupo òf edukashon. Pasobra sostenibilidat no ta djis plèstik, no ta djis solar energy, e ta hopi mas kos. E ta Tur kos ta bini huntu, anto ta un impakto sosial ku nos tin ku yuda otro, eduká otro, informá otro, anto Club 17 ta hasi esei. Den 2023 m'a m'a bai un meeting kaminda m'a kere mi ta bai buska un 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 sentro pa pa yena bòter di awa, anto einan m'a wòrdu introdusí na Club 17 i mesora mi di no mi ke bai yuda pa sòru pa e e Organisashon ki bira mas grandi i fei 2023 pa 2026 nos a krese di 10 partner pa 34 partner. Nos tin nos mes bòter di awa òf nos mes bòter ku nos por reusá. Nos tin partnershipnan den gubernamental pero tambe den kompanianan grandi aki na Kòrsou te organisashonnan chikitu ku ku ta nèt dos tres hende manera ami ku tur ta kontribuí pa nos sòrga ku tur hende sa mas tantu kiko ta pasando i kon nos por hasié mas mihó. Ok, ok, ok. Awo, ta algu shonan ku nos tin ku ta p'esei mi tin tantu, mi ta mas emoshoná di loke bosnan por kere di por tin e kombersashon aki. Pasobra na promé lugá ta un kos ku ami tambe fo'i chikitu mi ta stima e naturalesa, konservashon di medio ambiente. Si mi ta bai konta historia ta bira muchu largu, pero mekor ku Andy bisa mi tambe fo'i mucha Semper mi tabata den e kos aki. Awo, awendia, i mi ta bin bek na e parti di e 60 aña, kisas nos tin un tiki mas di eksperensia, ku no ta nada mas ku e reunion di di erornan i i éksitonan ku nos tin akumulá den nos bida, loke nos por denominá eksperensia. I dor di eksperensia nos por papia ku un tiki di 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 experiencia ta por ehempel ku ma siman pasá mi a kima e dede aki ainda mi ta sintié si nunka mi no a kima e dede mi no mi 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 tin experiencia di kon kon e ta kima kon e ta kon e ta hasi doló i kiko por ta e konsekuensia anto nos hóbennan tin biaha den e afan di desaroyá di hasi ya ta kometé sierto Erornan ku tin un kosto i lamentablemente tin un kosto pa medio ambiente. Kiko esei ta? No tene kuenta ku tene Kòrsou limpi, e kantidat di bòternan ku nos ta mira rònt Kòrsou, e foam di di kuminda, e anto esei ta algu Andy ku mi ke mi ke duna mi kontribushon atraves di e tipo di programanan aki ku mi ta hasi ku frekuensia, meskos ku e programanan di salú. Pero e e organisashonnan ku bo ta menshoná, tantu de de Recycle Pirate komo Club 17, ta organisashonnan ku ta duna charla, laga nos pone komo un ehèmpel charla, na un sektor espesífiko òf unda ku nan ta rekerí nan por bai. Precies. E de laatste, Club 17 ta echt focus mas tanto riba companianan, organisacionnan tiki mas grandi cu tur eseinan. Y ami como The Recycled Pirate ta wak e partinan mas chikitu y mi ta busca e buraconan caminda mi por yena nan, caminda mi por yuda logra mas tantu. Dus un dia mi por ta para na na un havo duna les over di sostenibilidad. Siguiente dia mi por ta pa duna un presentacion dilanti un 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 compania, un aerolinea kaminda mi ta splika nan kiko nan por hasi ku e shushi ku ta bin fe un avion of kiko nan por hasi na aeropuerto. Dus asina mi ta purba di di duna tur hende e e e conseho ku nan mester. Dor ku ami ta wak henter e plataforma òf òf henter e isla, mi ta skohe e parti spesífiko pa e plataforma ku nan mester. Un un skol ta kompletamente diferente ku un aeropuerto. Un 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 kompania ku mi tin tres hende ta traha ta kompletamente diferente ku un kompania ku mi tin sinkuenta hende ta traha. Dus einan dor ku ami tin e oportunidat di sinta tras di un computer anto wak presis kiko tur e e organisashonnan ki ta hasi, mi por sòrg ku mi ta traha un pakete spesífiko pa esun ku ta traha ku ku ta hasi petishon, anto mi por traha òf un presentashon pa nan òf henter un kurso, anto di bes en kuando ta djis un video call meskos ku bo ku nos ke hasi algu pero nos ta sinti ku no basta ta wòrdu hasi. Ok, wanta. Laga mi duna bo e informashon aki, nan ta wòrdu inspirá, anto nan ta puntra mi, bon, mi por tuma kontakto ku e organisashon aki òf mi por tuma kontakto ku e persona ei? Anto asina mi ta konektá nan ku otro. Mi ta yama esei ecosystem facilitator, anto mi ta krea e e e e ecosystem di sostenibilidat aki na Kòrsou. Anto no ta djis sostenibilidat, pasobra hopi hende ta kere sostenibilidat ta dje pero ta e impakto sosial, pasobra edukashon i informashon ta super importante. I tambe loke nos tin ku hasi, hasi nos bida mas fásil. Si bo ke pa un hende òf resiklá òf usa un outo rechargeable, loke sea, bo tin ku purba di hasié mas fásil i mas ekonómiko posibel. Anto esei tambe mi ta purba di yuda den dje. Tremendo, tremendo. Shonan, e ta algu inkreibel e e e e kantidat di di konosementu ku Andy tin i no solamente konosementu di e materia komo tal, pero el a kaba di menshoná e kontaktonan. Anto esei tin biaha ta importante. Bon, televidente, bo no por imaginá bo kon un simpel kombersashon. Ku e manera aki a fasilitá mi loke mi mester a hasi pa pa desaroyá e fase di preprodukshon di nos evento. Ta simplemente habri mente i i i sierto kontaktonan ku tabata nesesario pa bo por sigui kana. Esei ke men ku nos no a inventá e wil ku e evento, simplemente nos a bin ku un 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 tiki forsa mas pa sigui pusha i nos ke sigui hasié, pero nos ke pa paralelamente ku un evento durante henter aña nos keda trese konsientisashon pa nos por konvensé un i tur di e nesesidat. Pa nos televidentenan komprondé un tiki mas mihó, Andy, pasobra e ta un palabra ku ta sona fásil. Pero mi sa, i den e evento mes m'a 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 siña hopi, ku hopi hende no tin e klaridat di kiko e palabra sostenibilidat òf sustentabilidat ta enserá, kiko e ta. Mi ta kere esei ta un hopi, hopi, hopi bon pregunta. Anto mi ta kere ta algu ku ta djis e de laster 12, 15, kisas 20 aña lo bira popular. Anto mi ta kere ku nos mes no ta komprendé bon ainda. Ora nos fe e momento ku nos nase te dia ku nos fayesé, nos ta usa tera, nos ta usa plastic, nos ta usa ko'i hunga, nos ta usa telefòn, tur e kosnan. Tur e kosnan ta tuma fe nos tera, fe nos medio ambiente, fe loke nos tin ku biba di dje. Si nos no remplasá esei, loke bo ta laga atras pa bo yunan ta birando ménos i ménos. P'esei semper bo ta tende hendenan grandi bisa ku ántes kos tabata mas mion. Nos ta avansá hopi ku teknologia, pero nos no ta ègt bayendo dilanti komo komunidat pasobra en bes ku nos ta ofresé otro un un glas di awa, nos ta usa nos ta ofresé otro un kùp di plèstik ku despues di un uso nos ta tira afó. Dus nos ta kreando mas i mas shushi. Pero un ta djis e shushi ei, pasobra pa bo traha e cup ei, bo a traha hopi sushi den nos comunidad caba. Sostenibilidad ta sòru cu bo ta comprende cu si bo baha e gastu, bo subi eficiencia di loke bo ta haci, cos ta dura hopi mas largu. No djis dura mas largu, pero bo ta tene mas sèn den bo saku, bo ta biba mas salú, bo tin mas relacion mas mas mion pa bo mes. Dus e sostenibilidad ta mehora cada dia di bo bida djis un tiki pa asina dia ku bo bira grandi bo tin algu mas pa biba di dje. Aki na Kòrsou ta un bon ehèmpel, nos ta biba den un pais ku ta basta seku, nos no tin hopi awaseru, nos tin ku wak bon kiko nos ta hasi ku nos awa. Nos mester wak bon donde nos por planta un mata di fruta, pasobra tur kos mester wòrdu importá. Si nos biba mas sostenibel, nos por tin mas fruta lokal, nos por baha e gastu di kumpra fruta pa nos mes. I no djis esei, awor ki tin hopi papiamentu over di mundu ta birando mas i mas kalor. Kalentamentu global, si. Si, nos ta sufriendo, ami mes a sintié. Si nos sigui kap palu manera e ta nos ta hasiendo awor aki, seki nos kasnan ta birando mas kayente, nos kayanan ta birando mas kayente, seki ku nos tin ku sende air conditioning mas tantu, seki ku koriente ta sigui subi mas tantu. Tur esei ta kosnan ku nos por baha, planta mata, planta palu, sòru ku bo ta planta algu ku bo por kome fe dje. Ya bo mester kumpra fruta, Sòru ku ku ora bo ta usa un produkto ku ku ta bai den awa ku no ta un produkto ku ta bai den laman i veneno venená nos laman pasobra tur kos ku ta bai den tera ta bai den awa ta bin bèk serka bo òf via awaseru òf den bo airu òf den bo kuminda i bo no ke sinta kome un piská ku kabi bebe bo kloraks ku bo kabi tira den den awa. Dus di pensa tur e kosnan ei esei ta e bida sostenibel i baha e e e manera kon nos ta pone mundu sufri i nos mes sufri tambe. Un bon ehèmpel e kantidat di kanser a subi tremendo. Esei pa un rason ta dor di loke nos ta usando. Si nos wak konsientisá nos mes kiko nos ta usa i kon nos ta us'é, nos por mehorá nos tur kos rònt di nos. Sí, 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 sí. Nos kalidat di bida. I awor bo a bisa algu importante, mi no ta kere ku ta djis e gubernamental òf e kompania, esaki ta un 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 team effort di tur hende. E mucha chikitu tin ku siña, esun grandi tin ku duna un ehèmpel, i tur esnan meimei tin ku partisipá den e team. Bo mester tin un hende den defensa i bo tin mester tin un hende den atake. Anto asina nos tin ku hasi. Anto ami ta purba di ta mei mei i purba duna tur hende un bala pa nan por hunga kuné. Exactamente. E e atrobe mi ta bolbe bai na e parti introduktorio kaminda mi a menshoná e edat di sesenta kaminda hopi hende ta bisa no sesenta plus ya mi ta mi ta bieu mi ta grandi i 65 mi ta baha ku penshun eyo mi ta bai drumi te lat lo masha dushi mes un persona ku su 65 aña i ku tin e bendishon di por gosa di un penshun ku e por disfrutá di su tempu liber, pero tin hende ku tin e tendensia di pensa ku ya un persona di 65, 67 ya no ta produktivo mas. Kompletamente fout, pasobra ta simplemente un reinisio di un otro etapa di bida. Sí. Kaminda pa kolmo, nan ta paga bo i bo no tin ku traha. Anto, ta mas espasio bo tin, no nesesariamente pa traha den un aktividat físiko, si akaso bo no ke, si akaso bo no por, pero pa krea ideanan ku por ta benefisioso. Kuminsá ku bo famia. Andrew ka bibi es un kos mas importante. Planta un palu. Bo tin tereno, bo no tin, bo no tin un palu di, di fruta na bo kas, un palu ku ta duna bo sombra. Hopi hende no ta mira e nesesario. Ami ta pone un ehèmpel chikitu. Mi semper ta, ta, ta pone ehèmpelnan. Mi bisiña ta tin un palu di inju masha grandi mes. E, e, mi kamber tabata fresku tur ora. Un dia e muraya ku ta dividí nos kas a kuminsá skèr. Nos ta masha bon amigu, bon bisiña, nos a traha e muraya huntu. Anto un dia mi a yama e bisiña, bo sa, e bisiña mi, no, mi a ripará di mi ka, di mi banda di mi kas tambe el a kuminsá skèr. Mi ta kere mi tin, nos tin un kòrte palu, nos a yega na un akuerdo, bisiña a kòrta e palu. Mi kamber a bira un infierno. E ora ei, mi a haña sa un forno e kamber ei ta. Anto, erko no ta importá kua ora, tur ora ku bo ta den kamber ei bo mester tin un erko sendé pasobra e kalor ta insoportabel, kos ku no tabata susedé ora ku e palu tabata te. Anto, si mi ta trasladá e ehèmpel chikitu ei makro, bo ta ripará kiko naturalesa ta hasi, kon ta importante i e ta un realidat. Anto, e tipo di kosnan ei ta loke nos tin ku planta den kabes di nos muchanan. Anto, hopi biaha, ora ku nos tin sierto edat i kisas nos no tin e konosementu di kiko sostenibilidat ta, ta momento oportuno pa nos bai siña, pa nos por trasladá e konosementu pa e generashonnan ku ta bin nos tras. Pasobra kòrda ku mundu ta kambiando awe ku ku muchanan awe ke mi ta bestia, mi ta mi ta hende, komo yama e e e mi ta kòrda kon nan ta yama e e e modalidat nobo ei riba retnan sosial. Anto e ta algu tristu ku nos muchanan na lugá di bai hasi kosnan pa incrementá nan productividad, nan, nan, nan enriquecimiento cultural, ta bai hasi tipo di cosnan aki. Pero ta nos tin cu guia nan, y ta p'esey nos cu tin e experiencia, e cumulo di experiencia, por duna nan un, un apoyo. Nos amigo Andrew a realisa dos cos cu mi a haña mas interesante. El a hasi hopi mas, pero cu mi santo, el a caba di estrena ayera su promé capítulo di un serie di documental masha interesante, m'a repost riba mi Facebook page, bosnan por wak. Pero aparte di esei el a realisa tambe, el a elabora un mapa di sostenibilidad di Kòrsou. Nos a bai cumpli cu algun anuncio y ora cu nos bini bek nos a bai, awor nos a nos a papia di e generalidadnan, pero awor ban papia di hechos, di cosnan real cu ta tumando lugar y cu hopi bia nos no sa. Kiko, kuantu hende tin trahando pa sostenibilidat aki na Kòrsou i ku nos no konosé? Nos a ban kumpli ku algun anunsio i djis nos ta bèk. Wow! Juffrouw, sera lapa sera? Sí, nos a sera. E, e ta komi tasi dje luna mi di bai dòkter. Ai bo Squiri, no preokupá. Lap mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ke mi por prek mañan anto? Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i mèrdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ai, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ei, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Prome cu solo sali, nos porta ta abri aki na Supermarket. Bon bini pa duna servicio na grandi y chiki. Cliente ta rey, t'esey ta nos ley. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Bo cas ta warda bo y bo ta warda pa drenta. Dushi fruta, berdura fresco, tur sorti carni, beleg barata, pan cayente. Busca di bo dushi crioyo. No bay niun caminda, ta bon bini ta bo cas. Wow! Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Televidente, nos ta back ku mas di nos programa Bon Nochi Kòrsou. Nos invitado awe, señor Andrew Kirchner. E ta un persona dediká for di basta tempu na aktividatnan ku tin di haber ku sostenibilidat. Promé ku nos kontinuá ku nos kombersashon super interesante, nos ke kòrda bo ku nos ta yega na bosnan danki na Lab de Med, Laboratorio de Médicos, un instansia Komprometé ku nos salú. Aparte di e palabra konfiabilidat, ku ta e palabra ku ta guia semper nos servisio pa bo tin un resultado konfiabel, tantu abo komo kliente, komo pashènt, komo esnan ku ta traha den e kadena di kuido, un trankilidat ta di traha ku un empresa ku ta duna bo un resultado konfiabel. I esei ta Labdemed. Ademas di traha incansabelmente den e concientisacion pa cu bo salud. Labdemed Laboratorio de Medicos. Na nomber di Bon Bini Supermarket, e lugar caminda haci compras ta realmente placentero. No solamente, semper mi ta bisa, supermarketnan rond mundo tur ta bende casi mesun cos. Pero e diferencia ta den e servicio. Kisa nos no ta e supermarket di mas grandi na Kòrsou, nos ta konsiente, pero nos ta esun ku e mihó servisio, pasobra tur nos esfuerso ta bai riba servisio, pa bo drenta ku un smile i sali mas kontentu ainda pasobra Bon binita bo kas! Bon binita bo kas! Na nomber di Sambil, Sambil ku un kantidat di aktividatnan programá. Nos ta den temporada di kuaresma i tambe nos ta programá loke tin hustamente den e kalendario di aktividatnan den kuadro di e temporada ku nos ta. Nos tin un invitashon pa boso tur bin kompartí no solamente e preisnan i e variedat Increible di cosnan cu nos tin den Sambil, cada un di nos tiendanan, cada un di e restaurantnan di Sambil, pero e actividadnan cu nos ta programa den nos calendario di actividadnan den nos espacionan comun di Sambil. Sambil, the one and only. Na nomber tambe di Agencia Funeraria El Señorial. Si tin algo cu nos mester ta bon prepara, ta pa e momento final. Di nos mes, di cada un di e miembronan di nos entorno familiar. Pasobra e ta algo cu si tin algo cu niun di nos ta bay faya ta esey. Pero tin bia e ta presenta di un manera inespera. Nos mester abordá e tópiko ei komo algu normal di nos proyekto di bida i prepará tur kos meskos ku nos ta prepará pa kasamentu, pa graduashon, pa promé santa komunion, tur kos nos ta plani'é ku fiesta, ku tur kos, pero tin kosnan ku nos no gusta papia di dje, siendo ku tur e otronan por kai afó, ménos esun ayá. Anto nos ke invitá bo pa pasa serka nos i wak tur e posibilidatnan ku tin. Bo por partisipá den nos fòns kaminda si algo sosodé di un manera repentino bo ta kompletamente kubrí ademas di risibí e servisio di un empresa ku masha hopi eksperiensia riba e tereno funerario. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo i rèspèt. I na nòmber di Curinde. Curinde a duna un kantidat di empresanan e e konfiansa di por invertí den un sektor kaminda nos tin no solamente e servisio kompletamente responsabel, bon estrukturá ku Curinde sa duna, ademas ku e sertifikashonnan ku ta proba esei, pero un netwerk di konekshonnan rònt mundu ku ta forma parti di e fasilidatnan ku bo ta haña ora bo ta traha ku, por ehèmpel, entre otro, nos parkenan komersial, industrial, sòri, nos parkenan industrial òf nos zona komersial. Curinde tin un kantidat di benefisio ku ta hasi e trabou mas konveniente i mas produktivo. Curinde dunando un apoyo fundamental na nos ekonomia. Curinde ta ofresé bo fasilidatnan ekselente, sosten konfiabel i e términonan mas kompetitivo pa negoshinan ku ta operá den sea nos zona ekonómiko na Airport òf na Nieuwe Haven ku siguridat bintikuater shete i situá na un lugá stratégiko serka di sea haf òf airport. Gosa di sero por shento di impuesto riba importashon, sero por shento di OB i nada di impuesto riba tereno òf propiedat. Ku nos mas di 45 aña di eksperensha, nos ta konektá bo negoshi ku éksito na Europa, Merka i Karibe. Ofresé mundu bo negoshi. Bishitá curende punto com òf yama nos na 737 6000. Bueno, nos a continua cu mas. Andrew Kirchner, nos invitado. Uh, Andrew, nos a menciona den e segmento anterior dos trabou di e tantísimo cu bo a realisa Ku a hala partikularmente mi atenshon. Laga nos kuminsá ku esun promé ku mi a mira ku tabata e mapa di sostenibilidat di Kòrsou. Kiko esei ta? Kiko kiko su utilidat ta? Bon pregunta atrobe. The Curaçao Sustainability Map nos yam'é na ingles pero nos por yam'é na tur idioma. E ta pa hasié mas fásil posibel pa hende por adaptá na sostenibilidat. Sea ku ta pa resiklahe, sea ta pa bishitá sierto sentronan ku por siña bo mas over di sostenibilidat, òf si bo tin un outo eléktriko na unda bo por karg'é, òf si bo tin un bòter di awa, en bes ku bo ta kumpra un bòter di awa den supermerkado, bo ta bai ku bo mes bòter anto bo por yen'é por nada na un di e lokalidatnan. Tur eseinan bo paña riba e sustainability map pa e tin vários rason. Unu ta pa nos hendenan lokal pa nan por siña mas over di sostenibilidat, kiko ta wòrdu hasí na Kòrsou kaba i kiko nan por kontribuí na dje, pero tambe pa tur nos bishitantenan ku ta bini Kòrsou pa promé bia i no sa nunde nan por bai. Asina nos por guia nan den e direkshon kaminda sostenibilidat t'ei kaba i pa asina pa hasi e E sostenibilidat plama mas tantu ainda. Korekto. I nos ta ripará ku el a trese hopi interes pasobra asta CPA a pone banda di banda di e kruseronan nan a pone un un QR code kaminda e bishitantenan por scan i haña sa nunde nan por yena nan bòter di awa, kaminda nan por scan i haña sa nunde nan por bishitá sierto sentronan kaminda nan ta wòrdu eduká i informá mas loke ta wòrdu hasí aki na Kòrsou. Anto esei por ta un ta tur kos ta. Sostenibilidad directamente, pero por ta gewoon un experiencia local. Pues esey tambe ta sostenibilidad. Correcto. E ta, e ta atrobe loke mi ta bisa. Si tin hende cu ta trahando activamente pa trece solucionnan, ta p'esey nos ke bira un vehiculo di informacion pa bosan consumi. Si bosan ta ripara, awendia. Hopi hende ta kana meskos ku Andrew ku su ku su bòter di awa. Por sierto ku ta un bòter ku tin di haber ku sostenibilidat tambe. No solamente den e esensia, paso ora ku bo ta usa e bòter ei bo no ta bo no ta usa bòter di plèstik, pero e tin e tin un nifikashon, Andrew? E tin hopi nifikashon. Unu, e tin un QR code akinan kaminda bo por yena pa bo sa nunde bo por yena bo bòter. E diseño a wòrdu traha dor di Derde Polonius, ku ta un un jufrou masha talentoso lokal. Pa kada bòter e ta haña pagá, anto un kantidat di e benta ta bai na Club 17 pa Club 17 sigui desaroyá nan proyektonan sostenibilidat. Akinan bo por mira e aloe vera ku ta sente bibu, un di nos matanan mas duradero ku nos tin aki na Kòrsou. Awaseru òf sekura e ta keda biba, anto e ta keda mustra su flornan kaminda yen para ta kome feche. Nos bandera riba e banki, akinan bo ta mira e wara wara, e windmolennan kaminda nos ta haña nos awa, pero tambe dèter a pone masha bunita mes e avion di tur e bishitantenan ku nos ta haña aki na Kòrsou. Anto na final, sigur mi stima Kòrsou pasobra nos tur ta orguyoso di nos isla, pero awor aki nos tin ku bai mustr'é tambe den nos akshonnan. Ya, ya, ya. Interesante. Awor otro kos ku mi ta bisa, masha hopi invitado ku a bini aki nanan, mi ta kòrda por ehèmpel señor Leblanc. Di di lap de met, por ehempel, dia ku el a bin, e ta kana ku su bote di awa. Eh, ken mas? Um, masha hopi hende, sorry ku mi no ta kòrda masha, pero masha hopi hende ku ta bini ora ku nos ta ofresé un glas di awa na nos invitado, no, mi tin mi awa, ma Andrew a hasi awa. Tur hende, anto ta masha importante kisas pa hopi hende garantisá e kalidat di awa ku bo ta konsumí. Pero normalmente nos ta sirbi un awa di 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 bòter, pero di bòter di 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 ku nos ta kumpra, pero Pa bo konsumo personal lo ta great si bo por tin un bòter ku ta evitá e konsumo di plèstik, ku ta e kos di mas importante. Ta hopi biaha si bo ta laga den outo solo e ta tin un kantidat di efekto. Awor Andrew aparte di e map ei i di e barcode bo a realisá un bo ta bezig ku un serie di dokumental. Pa ayera nos a mira e prome episodio a bai a bai on air na Facebook, riba Facebook. E episodio tabata masha interesante. E tabata riba e parti di alimentacion con bo ta mira cu cu loke hopi hende ta papia No ta un, no ta un fantasia ku bo por planta i bo por kosechá i bo por konsumí den bo propio, den bo propio hòfi, den bo, pero hende ku ta dediká hustamente na e produkshon di un di un alimentashon saludabel etsetera, e finalidat. Konta nos un tiki, na promé lugá di e proyekto audiovisual komo tal i despues di e promé episodio. Bon, e ta e ta un idea ku bin serka mi ku mi kier hasi un podcast, mi nos ta mira ta hopi popular awor aki, pero ora mi ta bezig skibiendo e plan pa e podcast, di no, mi ke mustra e visual tambe, dus ora mi a bin ku e idea di dokumental, ora mi ta skibiendo e script pa e dokumental, mi di no, pero tin muchu kuenta pa mi konta, mi no por keda na djis un ora i mei, i ken ta bai wak un ora i mei awendia? Nos tin muchu kos pa nos wak. So ora nos a bin ku e idea pa hasi un un documental series di diesdos episodio, anto nos ta bai bishita mas tantu SDG's posibel. SDG's ta para pa Sustainable Development Goals, dor di United Nations a wòrdu usa fe 2015. Anto nos ta bai usa esei pa nos mustra kiko sostenibilidat ta, kiko ta wòrdu hasi na Kòrsou i kon nos komo komunidat por kontribuí. Pasobra nos ta Nos ta warda mucho, nos ta bisa mucho, sí, gobierno tin ku hasi algu, Sí, sí, pero sí, nos sí, komo sí. komunidat tin No ku ta hasi, hasi nos parti. nos tin ku hasi mas pa gobierno tambe sinti e, e, e sosten i, i, i pa gobierno por hasié sostenibel tambe. Asina nos a kuminsá aserká varios proyekto. E promé episodio ta SDG unu i SDG dos ku ta No Poverty, No Pobresa i Zero Hunger, No Tin Hamber. Of sòrg pa no tin hamber, anto nos a bai na Daily Meal Program. The Daily Meal Program, un dje rason nos ku nos a bai einan, pasobra mi konosé Daily Meal Program fe temporada ku nos a tin Covid. Durante e pandemia mi a mira kon nan a lanta fei niun kaminda tabata gewoon un kompania aki na Kòrsou ku ta tin frishider yen ku kuminda en su klientenan no ke ta kumpra e kuminda pasobra nan no tabata haña klientenan fei djafó pa bin Kòrsou. Dus einan a pone tur kos huntu a puntra e kòkinan ku tabata na kas hasi nada ey boso nan ke bin kushiná pa e hendenan ku no por kome òf ku no tin kuminda i asina Daily Meal Program a kuminsá. Daily Meal Program a kuminsá kushiná 250 kuminda kada tres dia òf algu asina. I awor ki te dia djawe tin na tres bia pa siman nan ta ofresé 180 kuminda rònt Kòrsou. Nan tin hende ta kushiná den kushina, nan ta pone den bakinan ku ta bai den un outo ku ta wòrdu hibá na e adrès na kaminda hendenan ki ta biba i despues e bakinan ta bin bèk, nan ta wòrdu labá i usá di nobo. Sostenibilidat fe komienso te na final. Tin hendenan ku ta, tin kompanianan ku ta support nan ku duna nan kuminda ku nan a sobra òf ku nan no por bende mas. Un bon ehèmpel tin un importadó ku tin fruta i bèrdura ku e ta importá hopi mas ku ku e por bende pa asina e por duna algu na Daily Meal Program tambe. Daily Meal Program tambe ta wak ta huntu ku de Boekenbank pa nan wak ey nos klientenan mester di paña un bia pa aña nan por bai e nan por bai buska paña huntu i e siguiente parte ta entonces mi ta gosa di mira desaroyo di proyekto bon nos ta bezig ta trahando asina tantu kuminda nos ta bezig ta yudando hende pa nan haña paña ku tur eseinan awor kon nos por sòru ku nan mes tambe por krea nan mes kuminda na kas nos ta kuminsá un kunuku chikitu kaminda nan por praktiká asina ki bo mes por traha un par di batata òf bo por krea un par di batata dushi den bo kurá ku por yuda bo un tiki esaki ta yerbanan ku ta traha bon den bo kurá pa bo por kome un tiki èkstra dushi òf èkstra saludabel i Dor di mira e e e manera di desaroyo ei, mi ta ke sa sigur ku ami ta bai yuda konta e kuenta ei, pasobra hopi bia nan ta bai pèrdí den tur e bòmbòsh ku nos ta tende riba riba Facebook. Un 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 hende ku ta wòrdu tirá un atrako ta haña hopi mas atenshon ku un hende ku haña kuminda. Dus einan mi mi ta purba di kambia e e kombersashon un tiki pa sòru ku nos ta bai papia mas tantu over di Loke ta bai bon, loke nos por hasi mas tantu huntu. Anto esaki ta e promé episodio, e di dos ta bai ta reduce inequalities, e inequalidad ku nos tin na Kòrsou ku nos por bah'é un tiki. Anto einan nos ta bai bishita Fundashon Alton Paas, nos ta bai bishita de SGR groep anto mustra pa hende ku disabilidat. Pendenan ku no sa, mi mes ta biba ku un disabilidat, so mi sa kon difísil bida por ta. Anto fechanan nos ta sigui, nos ta bai bishita mas proyekto. Dus kos no ta djis hende ku tin hamber, no ta djis e solar energy ku nos ta mira tur kaminda, no ta djis e resiklahe, pero ta tur huntu. Asina nos ta krea impakto sosial dor di mehorá kalidat di bida di tur hende. Great. Well, mi ta kere ku ta un un mensahe hopi importante pa nos konkluí nos kombersashon di awe. Hende trahando no solamente ku solidaridat pa próhimo, pero ku ku kriteria di sostenibilidat. Mi ta kere ku na Kòrsou tin hopi ku nos por hasi. Laga nos wak kon nos ta kuminsá komprondé ku tur loke nos a papia for di kuminsamentu te awor aki, nos a papia di kalentamentu global, nos a papia di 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 kuminda, nos a papia di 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 tur loke tin di plantamentu di palu, tur loke tin di aber ku elementonan ku ta nesesario pa nos preservashon komo rasa humano. Si nos ta sigui destruí e planeta aki, loke nos ta bai laga atras pa nos ñetunan, pa nos bisañetunan ta un desaster. Anto ainda nos ta na tempu di kuminsá hasi un damage control di tur loke nos a hasi ku e mundu aki i tiki tiki wak si akaso semper nos ta no Kòrsou ta chikitu bo ta keda e ta yuda loke nos por hasi na Kòrsou e ta yuda i un kos importante ku mi a siña dor di e team di meo ku a partisipá huntu ku nos den e Eco Expo ku si akaso tin hende ku no ta kere den e den e sostenibilidat komo parti di un konsenshi konservashonista a lo ménos e ta yuda baha gastu. Pasobra. Si ami, por ehèmpel, si nos no a kòrta e palu ei, awendia kisas mi tabata paga ménos den koriente. Por ta mi por a buska otro solushon. Pero esei ta un gran realidat. Sí, Andrew, no? Ja. Asina ta. Esei ta un hopi bon ehèmpel ku bo menshoná. Sigur, sigur, sigur. Well, Andrew, masha masha danki pa bo bishita. Mi ta na promé lugá duna bo un compliment masha masha grandi pa bo programa di ayera komo promé episodio di e serie. Lo mi sigui wak e i nos sa kon e hendenan por hasi pa wak e. Nan por wak e riba YouTube i riba Facebook. Buska The State of the SDGs. Mi ta spera kisas boso nan por pas'é den pantaya. Anto si no bo por haña mi riba LinkedIn, Facebook, Instagram komo The Recycled Pirate. Anto semper bo por aserká mi pa hasi mas pregunta, anto semper mi ta duna tur kontesta den bintikuater ora. Perfecto! Wel, mi ta kere ku einan bosan tin e link mas direkto pa yega i disfrutá di e produkshon aki i sigur di tur e sobrá episodionan ku ta bini. Mi ta spera ku nos ta haña oportunidat pa nos promové eseinan promé ku kada un bai den aire pa nos Insentivá nos komunidat pa disfrutá di e tremendo trabou. Pabien, compliments na bo team tambe, na bo producer, bo camera, cameraman, tur hende ku ta traha ku bo, pasobra ta un programa realisá ku no solamente ku kariño, e ta mustra ku e ta traha ku kariño, pero ku hopi profesionalismo. Shonnan, un danki spesial na nos invitado i un danki spesial na bosnan pa e sintonia i nos invitashon pa un bia mas nos bolbe topa i bisa otro. Bon nochi, Kòrsou. Felis anochi. Tele Curaçao.